bafethu uthatha Madlanga akayihlekisa into engahlekisi. Namhlanje kufika uBrown Mokgotsi uvakale nje biza amagama afana no useless. Kuza uBrown Mokgotsi, so xa kefika uBrown Mokgotsi ufika ke phansi koba beke mele uze last week wanga appear last week kwathiwa kuzaza i-medical note yakhe izawuthunyelwa uyagula kaphilanga. So uza uzothethelela ilo medical note yakhe ke phofu kungasuba namhlanje lilanga lakhe lokutestifya because ikhona iwitness etestifyayo namhlanje. Ayike uthe engepho fikile wabulisa uCommissioner Madlanga xa kegqiba kubulisa wathi into abangazuyimela bona yinto yoba i-witnesses ziqhele lento yoba kumane kuthiwa xa kumele izo appear kuthiwe uyagula. Wathi xa begqibile bathumele i-medical note as useless efana nanjengale wazekelisa nangaye last witness wathi even the previous one ibibhalwe nje imepha kwi-medical condition ibibhalwe nje into yoba nje umuntu uyagula ingacacisi incama ukugula uphethwe yini wathi nje i-useless ifana naleyo so nje into abangazuyimela leyo ene bona kuyaya apho ke ngokuzawunyanzeleka into yoba babize ababogqirha abo beze bazobacacisela into yoba bagula as witnesses zigula ziguliswa ziphethwe yini though ke ngokulonto bengazuyenza in public inoba bezayenza in camera but nje seyaqala ukutshona last time uye watsho njalo ediwe lento kaBrown Mokgotsi wathi ngaphezulu as medical note zabo bazazithatha bazigqithisele kucounselor odila nomcimbi wento ezifana nezo into babaxeleni ba ezo condition ekuthethwa ngazo apha ziyayenza yini sense because abazuyimela into ba kumane kumushona neschedule yabo because lento interruptana neschedule yabo xa kumane kumele bapostpone abanamalanga and it means that xa benze ilanga for i-witness ethile yangabikho especially xa zaba yi2 days ingabikho it means bana 2 wasted days and abasenalo lo xesha lokudlala bona hayi ndimbonile nje ba into nentsamatheko phakathi hayi akayingena hayi ke uxolise wakhophoza apho uBrown Mokgotsi sitshwe sithi hayi beke ngaphilanga yena nyani ingathi beke ne diarrhea enyabo nobudizi nje kwathini uhlangahlangene nje yonke lonto uxolisile ke hayi ke kwathiwa i-testimony yakhe izawuphiwa elinye ilanga ebangakange baliconfirm xa kasuka yena kungena ke ngoku i-witness namhlanje engu-general engu-major general Shibiri ngizamkhumbula into bangophi kufike apha u-witness A no-witness B besixelela into yoba bathi bebhizi ngala case ka-Amanswari lo wadudulwe eFornageng bamane kuba khona ama-interruptions mos kumane ku-interfere yonke lonto leyo then ke babizwe head office xa bebizwe head office bebizwa ngubani bebizwa nguyena kanye lo u-major general Shibiri kulapho baxelelwa khona malunga nala mcimbi wezamvulope ezibrown eziyi-3 kwathiwa A1 yeya-investigators A1 yeye-prosecutor A1 yeka-magistrate aziphelelanga ke so uthe fika wabesixelela izitshola kajongene nazo akazozidefend akazophendula zona so zezo zitsholo ezo ngaphezulu ezezoba beke mane interfere plus ezinye zezitsholo ungumuntu obonakala ingathi uyaba nobudlelwano obuthile noKent Matlala so asazi indima kayidlalile yena ekuKent nala Medicare 24 kula contract yakhe la tender eye 360 million number 2 kube khona nalapho kwake kwathethwa khona ama-80,000 uKent Matlala ngathi akawabhatala ku-Major General Shibiri ngathi aphinda abuyela umva kwathiwa hayi kwakuyi-loan wathi uzawuthetha ngemali ezibhatalwe nguKent Matlala kuye wafaka nefamily wathi nezibhatalwe nayifamily xa kegqibile waqhubeka watsho wathi ezinye zezitsholo zifaka lanto kaMusa Khawule mosuvelile kuba ngaba kulanto kaMusa Khawule kuthethwa malunga nalanto efaka i-warrant of arrest Musa Khawule so uMusa Khawule waba ne-conversation akabanazo naye u-Major General Shibiri kwangu-Major General Shibiri othi hayi yeka loo ndoda leyo uba niyayikhumbula i-testimony yakhona ibisefonini ka-witness F ethetha ngoba imani yeka loo ndoda leyo ayiqali mntu ungamqali nawe ezama ukuthi makangaphosti whatever wayefuna uyiposti ngathi ngoKent Matlala so into ezifana nezo kukhona nalapho mosikuwaboke kwavela nangoku mna ngo-witness F plus u-General Sibiya khona apho ke kwathethwa khona ngokudibana kwabo mhlabezaba neyalo gathering kwavela ingathi kwakuzaba engagement okanye yini babeyodibana kwa-General Sibiya General Shibiri sithi hayi uKent Matlala ke khwapha ndimboni into engathi ezinjalo so ufika ke ngoku uzodefendana nezitsholo ezifana nezo uyambona nje yena shame into yoba hayi kwathukile igama lakhe ke ngomnye wabantu uPresident Cyril Ramaphosa akathe ngiyakhumbula mosikhona alamagama sowephumile already after i-report kaMadlanga Commission yokuqala amagama ayi5 asewakwa SAPS plus la ayi4 ayingaphi 14 or so
ayi-9 I mean kwenzela kuzoba yi-14 ya ayi-9 ngawase-EMPD. So yena ukule 5 yakwa-SAPS naye seke suspendiwe ngomnye wabantu abasuspendiwe, ungomnye wabantu ababhizi abaphenywa ukuya phambili. So that's just about it. In terms of i-testimony yakhe sizayithatha betere, sizayenza eyakhe isesikhavara ke ngoku-testimony yakhe apho seke zabe sekefakwe koneni ke ngoku zii-commissioners. Asidlali kwamadlala. Let me right away say that it looks like we've reached a stage where we are getting quite a few of these medical certificates, and this is quite bothersome. It impacts negatively on the Commission's scheduling. Because once we do not have a witness, and we usually get to know of that on the day, we lose time because we do not sit on that day, and it gets worse if a witness has been scheduled for more than just one day. And that witness then has to be scheduled at a later date, affecting scheduling that had already been done. This is truly, truly bothersome, and the Commission has very limited time to do its investigation, do and finalize its investigation. And the medical certificates we get basically say nothing. Yours, Mr. Mokhodzi, says medical condition. That is what the last one before yours also said, and we had to insist on getting another medical certificate, which then stated what the real condition was. Just saying medical condition, that's useless, useless. It doesn't assist us, and ordinarily, that's something we just cannot and should not accept. We are aware that there are regulations that govern the medical environment, and we believe that we are entitled to call upon the medical doctor concerned to actually explain what the medical condition is, but because of the confidentiality that attaches to people's medical conditions, that's something we should do in a private session. Starting from now, that is something we are seriously considering doing. In addition to that, we are also entitled to furnish the medical certificate to the council that governs the medical profession, for it to inform us professionally whether what's written on the certificate makes sense medically. We are, even on this aspect as well, seriously considering doing that. We are not going to sit here and continue receiving useless medical certificates like the last one was and like yours appears to be. Having said that, let me hear you, Mr. Mokhodzi. And unfortunately, anyway, whatever we make of this medical certificate, we cannot hear your testimony today, and that is because we have another witness scheduled for today.